Angsong pen lang nangthu lote, ladak ke obviously Hojai atovar ta flood li pon ke. Welcome back to another vlog, guys. Arni dingpiklo ne, Hojai damji pu kachingkrin hai. Pini ansi damlongjo. Athema ke ne parni si pen damdedet abangke ave janglok mati. Anke kedamji ke bike pensi damji pu jalo. Amat upai avedet lo, non ke ave jang car pen dam nangkoklo. Lasi non abang car pen Hojai an dambom. So, let's start the vlog. Non abang netum prank adolong nangparchojo, amat dak sangkok. Lasonlo, lang ethe nangpaklang pu. Abostu ke la nithom phli bak dolo mati arve jang continuously ham hipin amat ta langthe chalilo jo. Anke apong pen ne vangbom humoi, Satgaon malom nangparchet, Bhelapara malom ta, hala langroi osomar ta ekdom lang kepleng susulilo. Non ako arve jang thubom te sok hai tang lum thai pu pining. Si arve jangbom te ke loss aphan ke tokdinglo. Anke non lapu nangtum theklong pu tahai lake. Lang ethe suli anke non angsong pen lang nangthu lote ladak ke obviously Hojai atovar ta flood li pon ke. Prank to Hojai ta chelat longle li pon. Hala ke. Lang ethe suli. Jongsi nangtum son lopi ha. Alangroi men chine lang pulote kopli lote. Anke non abangke gari thapthu-etlo. Seat belt on. So, Hojai along chetong nang. Oh, thank you. Kitab nangkenam jo. Bohi, kitab, whatever you want to call it, la namdam jo. Non ako longdim damthu nang la. Oh, hopi non abang e. Gari sun-et-lilo, arve the-ulilo. Ne gari dak nung park-etlo, non abangke Vishal an damrai pu. Hormu lang damji koson ma. Mesen bote eson bak ponpo. A plan ave he kopi mai ponji, muthe eson bak ponpo. Jongsi mesen pulote. Arni dingpiklo abang ave ha lockdown dia aphrang pen. Non lockdown ingpu thu-et an lo jo. Arni dingpiklo non Vishal damji. Vishal arlo si lo jo. Pamong lo, nanglu mo. Hand sanitizer nangpi, lanchot. Temperature kopi pine ke check che. Non abangke, angsong nanglu truck lo jo. Non abangke, gents room a-line alongsi dolo jo. Arleng komping non e, kai son lilo. Sonong bang. Sonong e jo, damchot, non abangke. Sonong lo. Angsong, phangok ta phangok tang. Masi, ing-i bang sip sip dolo. Kedam lo. Good evening, guys. Lasi pini vlog pajutje ko eson lalo ningje ipu ke. Mane arve janglok mati non lam ke. Amatsi daily vlog kasemar asapso kasiksak do chalo. Amatsi videos abang vangvevedetlo. Lasi bor-i bor-i lang lang po jongsi arve le disturb telo pulote. Anta non anteng pulote arve jang len lang jo. Tumi tumi dik una kejang pini ta lo. Alom so hampo, lason lok lo. Amatsi non abang ne Gelani si do. live-in along, live-in abang hem dos le rong lo juem rong nahun, nahok tame pu. Lasi kangting na kangting ni lo yo, pini a-vlog ke la-an chot pubon. Lasi kaprek vlog le chetong thunang. O ingpen thalang. Jongsi nangtum ne videos nangsi theklong chenglang pulote damde ko subscribe non, like ta pive ko, ingpen jongsi pini nije pulote comment ta pinon. Lasi pini a-vlog la-an chot lo. Until then, see you in the next vlog. Bye bye. Lasi mesavin nanglelo yo, non abang netum ini Dongka malom, market malom ini kejui dam aning sam tomon chok ha. Lasi hala abang paklang telo.